da, un ac oll a chroeso i'r oedfa fyriol. Hyfryd I weld chi yn aelodau, yn gyfeillion ac yn ymwelwyr. A gobeithio gewn ni fendith o gyd a ddoli gyda'n gilydd. Lovely to see you all and to welcome you to this morning's service. And we join together to sing our opening hymn, hymn number 80, 80. Mae'r brenin yn y blaen, rymninau oll yn hi, ni saif na dŵr na than o flaen ein harfog li. Ni awn dan gannu'r lan, cawn weld ein conquest yn y man, rhif 80. Dwi'n troi at efengu lyc ar gyfer ein darlleniad ni y bore yma. Y degfed benod, we're in the 10th chapter of the Gospel according to Luke. Toward the end of the chapter, and if you're following in your English Bibles in the pews, we're on page 1058. 1058. I'm starting to read at verse 38 of the 10th chapter of Luke, and then on to a few verses in chapter 11. Ac os ych chi am dilyn yn y Gymraeg, i ni ar dudalen 77 yn y Testamentau Newydd. 77. Ymweld â Martha a Mair. Buon ni'n edrych ar yr hanesyn yma ar ddydd Mercher ychydig wythnosau nôl a sbardun i'r bregaeth heddiw. Pan oeddent ar daith, aeth Iesu mewn I bentref a chroesawyd ef i'w chartref gan wraig o'r enw Martha. A roedd ganddi hi chwaer a elwyd Mair. Eisteddodd hi wrth draed yr arglwydd a gwrando ar ei air. Ond yr oedd Martha mewn dryswch, oherwydd yr holl waith gwaeni a daeth ato a dweud, Arglwydd, a wyt ti heb hidio dim bod fy chwaer wedi fy ngadael I weini ar fy mhen fy hun? Dywed wrthi felly am fy nghyngorthwyo. Atebodd yr arglwydd, Martha, Martha. Yr wyt yn pryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau. Ond un peth sy'n angen reidio. A mae Mair wedi dewis yr rhan orau ac nis dygir oddi arni. A roedd ef yn gweddio mewn rhyw fan ac wedi iddo orffen dywedodd un o'i ddisgyblion wrtho, Arglwydd, disgi ni weddio, fel y dysgodd Ioan yntai i'w ddisgyblion ef. Ac meddai wrthynt, pan weddiwch, dywedwch, Dad, sancteiddi'r denw, deled y deyrnas, dyro I ni o ddydd I ddydd ein bara beinyddiol, a maddau ni ein pechodau.
oherwydd yr adimninau yn maddau i bob un sy'n troseddu yn ein herbyn, a phaid a'n dwy'n i brawf. Yna meddai wrthynt, pe bai un ohonoch yn mynd at gyfaill ganol nos ac yn dweud wrtho, gyfaill, rho fenthyg tair torth i mi, oherwydd y mae cyfaill i mi wedi cyrraedd acw ar ôl taith ac nid oes gennyf ddim i'w osod o'i flaen. A phe bai yntau yn ateb o'r tu mewn, paid yn blino, a mae'r drws erbyn hyn wedi'i folltio am plant gyda mi yn y gwely, ni allaf godi i roi dim i ti. Rwy'n dweud wrthych, hyd yn oed os gwrthyd ef godi a rhoi rhywbeth iddo o achos ei cyfaill-garwch. Eto, oherwydd ei deyrni di gwylydd, fe fydd yn codi ac yn rhoi iddo gymaint ac sydd arno ei eisiau. Ac yr wyf fi'n dweud wrthych, gofynnwch ac fe roddir i chwi, ceisiwch ac fe gewch, curwch ac fe agorir i chwi. Oherwydd y mae pawb sy'n gofyn yn derbyn, a'r sawl sy'n ceisio yn cael, ac i'r un sy'n curo agorir y drws. Os bydd mab un ohonoch yn gofyn i'w dad yn bysgodyn, a rydd e fydd o sarff yn lle pysgodyn, neu os bydd yn gofyn am wy, a rydd e fydd o ysgorpion. Am hynny, os ydych chwi sy'n ddrwg yn medru rhoi rhoddion da i'ch plant, gymaint mwy y rydd y tad nefol yr ysbryd glân i'r rhai sy'n gofyn ganddo. Ychwaneged yw i fendith at y darllen a'r gwrando a'r deall hefyd o'i ail. At beinw ni i ganu gyda'n gilydd yr ail emyn sef 167. 167. 167. Geiriau hyfryd Ieuan Glan Gairionydd ar fôr tyn hestlog teithio rwyf i fyd sydd well i fyw, gan wenu ar ei stormydd oll fy nhad sydd wrth y lliw, i mewn i'r porthladd tawel clud o sŵn y storm a'i chliw, y caf y nediad llon rhyw ddydd, fy nhad sydd wrth y lliw. 167.
geiriau hyfryd wedi bod yn gysur I lawer ar hyd y blynyddoedd yn siŵr. Wy'n meddwl yn aml am y pennill na cael fy naflu o don I don nes ofni bron cael byw. Dihangol ydw I hyd yn hyn, yn had sydd wrth y llun. Cyfle I ni nawr I droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddi. Duw a thad ein harglwydd Iesu, ni newydd ganu y geiriau cysurlon, llawn gobeth, ieuan glan gairionydd, dy fod wrth y lliw, ein tad sydd wrth y lliw. Ac mae'n dda gen I gofio y bore yma bod modd I ni ddod ger dy fron a gyfarch fel ein tad nefol. A caniatau ni nawr I ddod ger dy fron, a hynny mewn ysbryd ac mewn gwirionedd fel yr wyt wedi ein hyfforddi a'n dysgu I wneud yn yr ysgrythurau. Ac ni'n gweddio ar I ti anfon yr ysbryd hwnnw i'n cyffwrdd ni yn ystod yr oedfa newydd hon. Yr ysbryd hwnnw a ddewais di ni yn dy fab Iesu. Yr ysbryd sy'n ein galluogi ni I thyddoli di fel y dylen. Ysbryd sy'n cywiro ein camrau yn unioni ein meddyliau crwydredig ac yn puro ein calonau ni. We pray for your blessing now on this morning's service. Bless us as a congregation of your people meeting here this morning. Each and every one of us with our specific needs and our problems in life. As we come before you now with our prayers and our petitions. And we pray for you to remove all those things which can come between us and you so often. Our selfishness, our pride, our unworthy thoughts and deeds so often. Dwg ni y nes at y ti yn awr, a dwg ni ein golygon ni i'th bethau di, i'n tynnu ni oddi wrth y byd a'i bethau. A pethau hynny nas gwelir, achos ni awyddo mo arglwydd bod y pethau a welir dros amser y maint, ond y pethau ni welir sydd dragwyddo. Ac ni'n gweddio am dyfendith di ar ein eglwys ni yma, Eglwys Gymraeg Canol Llundain, yr eglwys sy'n cyfarfod yn y lle hwn. Ac hefyd fel eglwysi Cymraeg yn Llundain, byddwn yn uno gyda'n gilydd y pnawn yma I ddathlu gwyl ein nawddsant, ac ni'n gofyn am dyfendith di ar dystiolaeth a chenhadaeth Gymraeg yn y ddinas hon, wrth bod ni'n cyfarfod yn gilydd yn diwyn y pnawn. A bendithia waith dy eglwys ym mhob man dros y byd I gyd, ac arddel ac anfon gweithwyr i'r cynheuaf mawr, dyna yw ein gweddi dair ni. Fel y gwelom dy deyrnas yn dod, a ewyllus yn cael ei wireddu a'i wneud yn y byd. Lord God, we pray for you now to make us people more eager to do your will and to seek your will as well. Awaken us all now a new energy, a new purpose to work for the furtherance of your kingdom on earth. To do our part, however small and insignificant it may be and may seem. To be channels of your love and peace in a world which is in such dire need of things. I ni'n gweddio dros bawb sy'n dioddau yn ein cymdeithas ac yn ein cymuned ni. Ac I ni'n cyflwyno pawb sydd yn fyr o'n breintiau amlwg ni, I ni wedi cael rhyw radd o iechyd I ddod yma y bore yma. Mae rhyw rai yn gaeth i'w cartrefi y bore yma. Ac I ni'n meddwl yn arbennig am y rhai hynny wrth o deulu ffydd yma sydd yn methu a bod gyda ni. Ac I ni'n meddwl am y rhai hynny sydd yn hysbys I ti yn unig. Bydd di a ddiddanu ddwyfol yn agos ati nhw nawr yn ei pryder. Gwrando ar ein
gweddiau cyhoeddus fel hyn ynghyd a phob deisyfiad cudd ein cylonau ni. A mae'n gofyn y cyfan, a mae'n bod yn gofyn y cyfan nid yn ein henw nac yn ein heiddiant ni ein hunain, ond yn heiddiannau'r addyfwyn oed, dy fab a'n hiachawdwr, Iesu Grist. Amen. Bore da bawb a chroeso i'r oedfa bore yma. A hefyd croeso i ymwelwyr a ffrindiau sydd wedi troi mewn ac i hynny sydd yn gwrando o gartre. Llawer o ddiolch yn gwneudog Rob Nichols am ein harwain ni bore yma ac hefyd i Will. O'n i'n meddwl bod gennym ni ddau Will y bore yma wrth gweld Jack yn y cefna, ond diolch Will, yn i'n gwerthfawrogi. Just to say there's no evening service here tonight. Dim oedfa yma y prynhawn yma, oherwydd mae yna oedfa undebol i Eglwysi Cymru Llundain yn Capel Jwyn. Pregethwr oedfa i ddathlu nawsant ac bydd parchedig Dr. Tudno Williams o Aberystwyth yn pregethu. So no evening service here tonight. Next Sunday, we will be celebrating our St. David's and we'll have a special service here with Cor Llundain joining us, and following that we'll have our light lunch. So felly, dydd Sul nesa, bydd yr oedfa gymun yn mynd i symud i'r hwyr, ac yn y bore fyddan ni'n cael y Cor Llundain yn cymryd rhan yn ein hwyddfa ni, ac ar ôl yr oedfa yna ginio ysgafn, cawl a chaws a croeso cynnes i bawb ymuno â ni. Hefyd, mae yna chydig o newidiadau i'r wythnos sy'n dod. Dim oedfa yma ganol dydd, ganol wythnos, oherwydd mae gwasanaeth coffa yr arglwydd John Morris, yn St Margaret's, dylsen ni edrych fan hyn. Yeah, yn St Margaret's, Westminster. So I was just saying, no midweek, no
midweek service here on Wednesday because of the memorial service for Lord John Morris at 12 o'clock in St Mary's, Westminster. Dydd Mawrth, y dydd Mawrth nesa, the 27th of February, there's a special St David's service in Westminster, oedfa Gwyl Ddewi San Steffan. Bydd hi yn dechrau am 10 o'r gloch. Bydd angen tocyn os ydych chi am mynd i'r gwasanaeth yng Nghapel St Mary's and the Croft. Mae gennau i'r cwswllt Rhiamedi ac Anwen. So, os ydych chi heb cael tocyn, newch siŵr bod chi yn cael tocyn. Mi oedd na lefydd ar ôl chydig o ddyddiau yn ôl. Hefyd, dydd Sadwrn nesaf, mae'r ail sesiwn yn y calendar social y capel. Fydd John Jones o Capel y Bara yn siarad ar y brifwyl yn y brif ddinas. The history of the London National Eisteddfodau, 1887 and 1909. I am sure they'll be very interesting. So do come along, 2 o'clock next Saturday. Nawr, dawn o'ch amgylch i'n derbyn eich rhoddion, ac plis dewch lawr am baned a sgwrs ar ôl yr oedfa. Os allai roi plug ychwanegol i'r gymdeithas Pnawn Sadwrn, not only you'll have John speaking on the 2 national Eisteddfods that have been held in London, as Marion mentioned, 1887 and 1909, and I'm sure that'll be interesting in itself. But one of the pieces that was composed, they have the competition for composing pieces in the Eisteddfods, the winning solo in 1909 was the lovely popular solo Ynys y Plant, yn gyfarwydd Ynys y Plant, and our very own Glenys, Glenys Roberts, Harrow, will be here to sing Ynys y Plant hefyd, Pnawn Dydd Sadwrn. Felly, ewch i ryndo ar y darlith a hefyd Glenys yn canu Ynys y Plant. It'll be worth you coming along. Felly, fe ganwn ni, ac croeso, ni di anghofio heddi eto i groesawu pawb sy'n ymuno â ni, ond oedd Marian wedi cofio i groesawu pawb. Felly, fe unwn ni i ganu 602, 602, geiriau elfed, glanha dy eglwys Iesu mawr, a'i grym yw bod yn lan, sancteiddiau gweddi yn ei gwaith, a ffira hi'n y tan, heb nawdd na nerth, ond tarian ffydd a chledd yr ysbryd glân. Byth boed rhinweddau'r angair groes, o'i chylch yn fur o dan. 602.
Martha, Martha, a rwyt yn pryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau. Ond un peth sy'n angen reidio. Martha, Martha, you are anxious and troubled about many things. But one thing is necessary. As I mentioned, we looked at this a number of weeks ago on our Wednesday midweek service. Pethau pwysig a phethau di-bwys bywyd. The important and the trivial or unimportant things in life. Now, in the course of this life, each and every one of us, no doubt, that there are certain experiences which are so great they can't be ignored, can they? They're all what we'd consider, I'd say, as the major crises in life. Ill health, the diagnosis, perhaps, of a serious illness, domestic upheaval, relationships, marriages breaking down, bereavement, disappointment, loss of work and employment, and all the financial troubles that can bring in its wake. And some events, that they come upon us with catastrophic suddenness, don't they? We say our lives are changed overnight, in the twinkling of an eye, in the blink of an eye. And then other things, they cast their shadow, as it were, in front of us. They develop over time. Ond un peth sy'n sicr, does dim modd i hysgoi nhw, i ni methu hysgoi nhw, a mae heffaith nhw yn cael yn gadael i hôl ar bob yr un ohonom ni, mewn ffyrdd gwahanol. But you know, there are other experiences as well, no less important, although frequently underestimated, I'd say, the trivial things of life. The petty annoyances, as it were. The pinpricks that we all have to endure every day of our lives. A chymod, am bawb sy'n cael ei oddiweddyd gan drychinebau mawrion bywyd, mae yna ganodd ar ganodd, os nad miloedd o bobl yn cael ei gwasgu ar lawr gan o fidiau bychain hefyd. Pethau bach hynny sy'n gallu crynhoi a thagu a gwenwyno bywyd i raddau. And of course, it's important to have the right attitude to both experiences, to the big and the small. The big, staggering, life-changing experiences, they do come infrequently, and thank God for that. But they blot out the sun for us completely, don't they? We can't see anything else for a while. But then these petty annoyances, they're constantly with us, aren't they? All the time. Now, I don't have my usual headings for you this morning, just a few thoughts on the trivial and the important. The trivial and the important things in life, and how we are taught to regard them in the light of the gospel, yes, and in the way in which Jesus Christ faced the important and the trivial things in life. Gadewch i ni edrych ar y pethau dibwys i ddechrau. Achos, pan chi'n meddwl amdano fe, mae bywyd i raddau helyth wedi wneud o'r dibwys mewn gwirionedd. You know, someone once said, I don't know, I think it was attributed to Mark Twain. It sounds like a Mark Twain quote. Life is one damned thing after another. You know, alluding to that life is just a drudgery and a tiresome experience on the whole. And life is mostly made up of the trivial, isn't it? The host of routine duties we have to do every day. The things we do in the humdrum of everyday life. But of course, these things needn't be thought of as damning us, as the saying goes. Mae'r stori yna, ynddo fe, am y sairi maen yn gweithio
wedi clywed y stori, sawl gwaith Abati Westminster neu St Paul's Cathedral neu York Minster. I've heard the story about these the stonemasons working. Ond yr un yw byrdwn ac ergyd y dweud. What are you doing, was the question asked of the stonemasons as they chiseled away. The first replied, well, I'm earning a living. The second, that he was shaping some stones. And the third, I'm building a cathedral. Yeah? Oedd y trydydd wedi deall hi, and oedd. The third understood what he was doing. Yeah? The third knew the secret of meeting the trivial things in life in a big way. And I feel so often, that the mistake we make is to think of life as being made up of a number of disorganized and disjointed thoughts and feelings and actions. But life isn't like that if you have a unifying principle. A'r rheswm am o'n i bod cynifer yn teimlo falle bod bywyd yn ddiwerth ac yn ddiflas yw'r ffaith I bod nhw heb ddod o hyd i'r gyfrinach sylfaenol hon. Peth sy'n unioni bywyd yn clymyd yr holl linynau disparate ma at ei gilydd fel petai. I read the passage of scripture where Martha scolded her sister Mary because she didn't help her. There were so many little trivial jobs to be done. And you remember Jesus' answer to Martha? But one thing is necessary. Ond un peth sy'n angen reidio. And the one thing is an aim, a purpose, a goal that is big enough and satisfying enough to swallow up all the trivial things of life, the humdrum of life. But, and this is the big but, of course, what you do when the bottom is knocked out of your life? What do you do then? What do you do when these major crises I alluded to at the beginning? What do you do when these major crises come? A death, a tragedy, a disaster. Surely life after this can't be the same. And it never is. It never will be the same. Achos mae profiadau felly, maen nhw'n drobwynt mewn bywyd, ond nhw? Yn drobwynt. But of course, everything depends on what you're going to do with the experience. That's the thing. It always requires great courage to reorganize your life, doesn't it? Reorganize your life and to adjust yourself in the light of a new situation. Achos mae yna dri ffosibiliad. Bob amser am hwn I said I didn't have 3 headings, but these little 3 things perhaps you can remember as headings. Peth cynta yw I geisio anwybyddu'r peth yn gyfan. To ignore it completely, that's what some do. The proverbial bury your head in the sand and never forget about it. It'll go away. But usually that's a fool's paradise, isn't it? Forget about it. The second possibility, of course, is to see it and to fear it. That's what a lot of people do. The third, of course, is having to change your way. Having to change your way and your thoughts and your outlook. And to meet it face on and to try to find, in it at least, try to find some essence of goodness. Achos chyma mae trychinebau mawrion, maen nhw'n dod I gwrdd â bob yr un ohonom ni mewn bywyd, yndyn nhw. A'r unig ffordd mewn gwirionedd y gallwn ni wynebu nhw yw I gredu bod Duw yn Iesu Grist gyda ni hyd yn oed yng nghanol holl wewyr a phoen bywyd. When the bottom appears to be knocked out of your life, it just may be, that for the first time you'll find your feet on a firm and solid foundation such as you've never known before. Wy'n dyfynnu geiriau Moelwyn yn amal canon I geiriau Moelwyn nos Sul diwetha yn y cwrdd.
Fe all, chi'n cofio'r geiriau? Fe all, mae'r storom fawr a'i grym, a ddod â'r pethau gorau i'm. Fe all, hyd yn oed fe all, mae drygau'r byd, a wna i'm henaid geisio'r pethau da. Of course, to lay down and accept defeat isn't the Christian way. And as we face this period of Lent once more this year, and following in the footsteps of him who set his face steadfastly to go to Jerusalem, knowing full well that Calvary was there in front of him as well, but undismayed, he went on accepting the challenges of events. That's how he conquered. Are we able to conquer in the same way, gwedwch? Wel, nid yna'n nerth yn hunain, mae hynny'n siŵr i di. Not in our own strength, that's for sure. But battling on, we are more than conquerors. Remember the words to the church at Rome? We are more than conquerors through him who loved us, for I am sure, I am convinced, I am convinced that neither death nor life, nor angels, nor rulers, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor anything else in creation will be able to separate us from the love of God in Christ Jesus. Ac iddo ef a bod gogoniant heddiw ac am byth. Amen. Ac fe ganwn ni, gyda'n gilydd, i ddyweddu ein hwydfa foreuol. 733, 733. 733. O am deimlo cariad Iesu yn ein tynnu at ei waith, cariad cryf i gadw ei eiriau nes i'n cyrraedd pen ein taith, cariad fwrio ofnau allan, drygau cedyrn ragddon ffoi, fel na allo gallu'r fagddi, beri ni nôl i droi. Geiriau addas i orffen, geiriau Gomer.
Awn ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Gollwng ni yn awr o dad nefol o dan dy fendydd gyfoethog, a bydded i ras ein harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân i aros gyda ni, a phawb sydd yn annwyl gennym ac yn absennol o ddiwrthym ni. O'r awr hon, hyd yn oes oesau. Amen.